Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Тыхджын дымгӕ Цӕгат Ирыстон йӕ сӕрыл систа, фӕхаста бӕстыхӕйтты ӕмбӕрзӕнтӕ, фӕкалдта бӕлӕстӕ. Адӕм фӕдис кӕнынц, ирвӕзынгӕнджытӕ хуысмӕ цӕттӕ сты. Кӕд ма ахӕсдзӕн ахӕм боныхъӕд? Бӕрнон кусджыты дзы бафарстам. Завод «Электроцинчы» дарддӕры хъысмӕтыл ӕрдзырдтой парламенты депутаттӕ. Хӕст сты иу хъуыдыйыл: куыстуат хъӕуы сыхгӕнын. Куыд ӕмӕ цӕй фӕрцы, уый уал нырма дзырддаг у. Арӕх уӕрӕхылдӕм дон ма кӕлӕд. Цӕмӕн ӕм хъуамӕ кӕла уӕлӕ Бады хъӕуӕй Нузалмӕ, бынӕй уӕлӕмӕ дон кӕд фӕцӕуы? Донарӕхӕн дӕ цард ацы ӕмбисонд не ххӕссы Нузалы цӕрджытыл. Хӕтӕлтӕ кӕй базӕронд сты, уый аххосӕй сӕм дон кӕлы ӕрмӕстдӕр хъӕуы ӕмбисмӕ, фӕлӕ удхарӕй та иууылдӕр мӕлынц. Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй фесты завод «Электроцинчы» ныхмӕ. Домынц, цӕмӕй йӕ сыхгӕной. Сӕ хъуыдытӕ фехъусын кодтой абон парламенты советы радон ӕмбырды. Парламенты вице-спикер Кучиты Гарийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ кусынц республикӕйы экологон уавӕр сбӕрӕг кӕныныл. Председателя парламента Алексея Васильевича Мачнева 23 октября мной было проведено совещание с участием представителей контролирующих федеральных органов государственной власти, республиканских министерств и ведомств, депутатами парламента. Целью совещания было заслушать компетентные органы на предмет деятельности предприятия. Отмечу, что в настоящее время проводятся проверочные мероприятия по выявлению причин и условий произошедшего пожара. Поэтому сегодня говорить о результатах еще рано, необходимо дождаться итогов. Уый фӕстӕ парламенты депутат Тедеты Дзамболат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй январӕй нырмӕ йӕхӕдӕг ис сӕрмагонд къамисы сӕргъы. Йӕ куысты хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн радзырдта парламенты уӕнгтӕн. Сделали рабочую группу. Председателем этой рабочей группы с меня избрали. Сегодня какую работу мы провели? Геоэкологию, исследование. Каждому депутату положили на рабочий стол. Можно просто прочитать. Да, и здесь все понятно, ясно. Цӕгат Ирыстоны экологийы уавӕрыл уӕлдай тынгдӕр фӕбӕрӕг заводы клинкер. Йӕ уӕз у 2 милуан тоннӕмӕ ввахс. Парламенты депутатты ныхӕстӕм гӕсгӕ, завод хъуамӕ ӕнӕмӕнг архайа хауӕццӕгтӕ ссыгъдӕг кӕныныл. Завод сыхгӕныны хӕс хауы ӕрмӕстдӕр куыстуаты хицаумӕ кӕнӕ тӕрхондоны фӕндонмӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады разамонӕг Артабайты Тимур ныхасы бар айста йӕ хъӕппӕрисы фӕдыл, цӕмӕй ӕмбырды архайджытӕ федералон депутаттӕм курдиат бахӕссыны проект ныффидар кодтой. Генеральному прокурору Российской Федерации Чайке, генеральному директору ГМК Козицыну, министру природных ресурсов и экологии Российской Федерации Кобылкину, руководителю Федеральной службы по экологическому, технологическому и атомному надзору Алешину, руководителю Федеральной службы по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека, главному государственному санитарному врачу Российской Федерации Поповой, временно исполняющему обязанности руководителя Федеральной службы по надзору в сфере природопользования Амирханову. Парламента Республики Северная Осетия Алания считают, что предпринимаемых руководством завода мер недостаточно для существенного изменения ситуации к лучшему. Серьезную озабоченность вызывают последствия пожара на экологическое состояние столицы нашей республики. Сегодня особенно важно осознавать, что именно благополучная экологическая ситуация – залог стабильного и здорового развития народа Северной Осетии. В связи с вышеуказанным мы, депутаты парламента Республики Северная Осетия Алания, обращаемся с требованием прекратить деятельность завода ОАО «Электроцинк» в городе Владикавказ Республики Северная Осетия Алания. Парламенты ӕмбырды ма курдиат фӕнысан кодтой, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕу бахӕссой туристон-рекреацион рӕзты программӕмӕ. Афтӕ куы уа, уӕд зианхӕссӕг заводтӕн горӕты мидӕг кусыны фадӕттӕ зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Мое предложение подумать над включением в программу развития туристическо-рекреационного комплекса нашей республики жестких требований по отношению к любому предприятию, которое работает или собирается начать работать у нас в республике. И мы тогда должны отдавать отчет, что это коснется и наших спиртзаводов, это коснется наших свалок, это коснется в будущем тех, кто там собирается какие-то кремнии производства открывать, там цементные заводы и так далее, и так далее. Зӕрдӕхсаинаг сси заводы кусджыты уавӕр дӕр. Социалон политикӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ветеранты хъуыддӕгты сӕрдар Реуазты Ларисӕ фехъусын кодта, заводы ныртӕккӕ 2000 адӕймаджы кӕй кусы. Сӕ ныхасмӕ дӕр сын хъӕуы ӕргом аздахын. Предприятие в настоящее время трудится около 2000 человек вместе со всеми дочерними подразделениями. Если предположить, что хотя бы у каждого из них есть один член семьи, то это около 4000 человек. И получается, с учетом проблемы трудоустройства в нашей республике, большая цифра. И поэтому я хочу, чтобы мы вдумчиво, ответственно и системно подошли к решению вопроса этого, подумав и об этих людях, об их семьях, о трудоустройстве этих людей. Депутатты уырны, ахӕм ахсджиаг хъуыддаг ӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй кӕй нӕ ахицӕн уыдзӕн, уый. Парламенты уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕ республикӕйы пайдайӕн нӕ уыдзӕн. Давайте теперь убедим правительство нашей страны и президента страны, чтобы он закрыл в конце концов этот завод. И то обращение, которое мы пишем на имя собственника этого завода, как вы думаете, он что, от своих активов откажется? Конечно же нет. И вот в конце концов и правительство тоже должны нам дать четкий ответ, является он градообразующим предприятием или нет, сколько в бюджет мы получаем. Это враг нашего народа, завод я имею в виду. Нормально, об этом надо говорить. Да поднимайте свои рейтинги, если они у вас поднимаются. Но боюсь, что у вас не поднимаются они. Вот в чем вопрос. Поэтому я со своей стороны и наша фракция, да и все другие фракции, просто впереди большая работа, это надо помнить и знать. Это серьезная работа. Мы пойдем до конца. Готовы к совместной работе, которая приведет к улучшению жизни граждан нашей республики. Ныхасы бар радтой Ӕлборты Иванӕн дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ завод «Электроцинк» Цӕгат Ирыстонӕн стыр зиан хӕссы. Техногенная нагрузка, которая сопровождается с его деятельностью, настолько высока, что обеспечивает практически всю территорию республики с концентрацией выше ПДК в несколько раз. У нас есть карты города Владикавказа. Там есть благоприятная, неблагоприятная, критическая и очень, это катастрофическая зона. Ядерная зона в целом это занимает 70 квадратных километров, чтобы вы знали, 70 квадратных километров. В ядерной зоне содержание токсичных и тяжелых компонентов достигало 800 ПДК. 800 ПДК. Депутаттӕ иумӕйагӕй сразы сты парти Иугонд Уӕрӕсейы курдиаты фарс рахӕцыныл. Фӕнд кӕнынц сӕ дзуринаг Уӕрӕсейы президент ӕмӕ премьер-министрмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Алы депутат дӕр завод сӕхгӕныны фӕдыл схъӕлӕс кодта. Цӕмӕй йӕ хатдзӕгтӕ бӕрӕг дарой, уый тыххӕй йӕ баххӕст кодтой ӕргомӕй. Ӕмбырды фӕстӕ йӕ хъуыдытӕ загъта Калоты Виталий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ иу хъуыдыйыл хӕст кӕй сты, уый тыххӕй ӕмгуыст кӕндзысты. Я сказал, что именно на данный момент никакого повода, чтобы собираться, чтобы митинговать, нету. Потому что парламент вынес решение закрыть завод «Электроцинк». Закрыть завод «Электроцинк» законным путем. На митинге то же самое было озвучено, что все будет в пределах закона. Ӕрыдоны районы зынгсирвӕзты аххосӕй 1 гектар фӕзуатыл арт схӕцыд. Тыллӕг ӕфснайд ӕрцыд ӕмӕ ма дзы цы баззад, уыдоныл чидӕр зынг бафтыдта. Ирвӕзынгӕнджыты цӕмӕй зынгсирвӕзт ахуыссын кӕной, уый тыххӕй бахъуыд 2 сахаты. Хус кӕрдӕджы Суанг Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр схӕццӕ. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ быдырты хицӕуттӕ сӕхӕдӕг ссыгътой сӕ тъӕпӕнтӕ, цӕмӕй сӕ брон къаддӕр ӕфснайын хъӕуа. Аххосджынтыл сӕ куы банымайой, уӕд сӕ хъӕудзӕн ивар бафидын. Хицӕн адӕймӕгты 15 000 сомы, амалхъом адӕмы 30 000 сомы, юридикон бындур кӕмӕн ис, ахӕмты та 150 000 сомӕй 200 000 сомы онг. Ӕвзӕр боныхъӕд расайдта фыдбылызтӕм. Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты абон дымгӕ феууӕрста. Адӕмы йӕ разӕй хаста раст ахӕм. Кӕд ныртӕккӕ ӕрсабыр, уӕддӕр йӕ фӕстӕ зынгӕ фӕстиуджытӕ ныууагъта. Куыд уынут, афтӕмӕй уарын райдыдта тыхджын къӕвда. Абон ӕрдзон фыдмиты тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Абон райсомӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты райхъал кодта дымгӕйы къуыззитт. Рухсыты цӕджындзтӕ ӕмӕ хӕдзары сӕртӕ дымгӕ бындзарӕй сфӕйлыдта. Ахӕм райсом баййӕфтой Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ. Ацы хабар йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ дымгӕ уыд тынг тыхджын. Уайтагъд ирвӕзынгӕнӕн службӕты кусын бахъуыд. Кӕм ӕвгтӕ базгъӕлӕнтӕ сты, кӕм бӕлӕсты къалиутӕ адӕмыл калдысты. Адӕммӕ сидын бахъуыд, цӕмӕй ахӕм боныхъӕды уавӕртӕй адӕм сӕхи бахизой. Бирӕты бафӕдзӕхстой уынгмӕ цӕуынӕй дӕр. Если сильный ветер застал вас в здании, отойдите от окон. Кӕд тыхджын дымгӕйы рӕстӕг хӕдзары стут, уӕд рудзгуыты раз ма лӕуут, пецтӕ ӕмӕ рухсытӕ ахуыссын кӕнут. Кӕд уӕ тӕссаг дымгӕ уынджы рцахста, уӕд уӕхи кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй хъахъхъӕнут, бӕлӕсты бын ма лӕуут. Уе нӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ссарут ӕдас бынат, зӕгъӕм, дуканимӕ бацӕут кинотеатрмӕ, уӕ цӕстытӕ змисы мӕргӕй хъахъхъӕнут. Горӕты электрон хызӕджы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, тыхджын дымгӕ цал районы бахъыгдардта, уый. Специалисттӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдтой. Звонки еще продолжаются, потому что отследить сразу многие. Адӕм нӕм ныр дӕр ма дзурынц, сӕ зӕрдӕ дарынц, рухсдӕттӕн системӕтӕ тагъд рӕстӕджы кӕй сцалцӕг кӕндзысты, ууыл. Нӕ кусӕг къордтӕ ууыл архайынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады разамынд хъусын кӕны, зын уавӕры куы бахауат, уӕд 112 кӕнӕ 101 зӕгъгӕ номыртӕм бадзурут. Хӕдзары телефонӕй та 01. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрдзы ахӕм уавӕртӕ ахӕсдзысты дыууын ӕхсӕзӕм октябрьмӕ. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адлерӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы бӕлцӕттӕ ласӕн поезд цыдис, уый абон ӕрдзон уавӕрты аххосӕй ныссагъд фӕндагыл тоннелы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры бахаудысты театр «Саби» артисттӕ, гастрольтӕй Абхазийӕ фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ. Экраныл цы кадртӕ уынут, уыдон систой цаутӕ йӕхи цӕстӕй фенджытӕ. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй поезд йӕ фыццаг ӕрлӕууӕнмӕ нӕма бахӕццӕ, афтӕмӕй ӕвиппайды ӕрлӕууыд. Иу бынаты фӕлӕууыд 17 сахатӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ бӕлцӕттӕн бӕлвырд информаци ничи радта. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ, ӕфсӕнвӕндаджы хид тӕркъӕвда рахсадта ӕмӕ рельсытыл цӕуыны фадат нал уыд. Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндаджы разамынды куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй канд Дзӕуджыхъӕумӕ поезд нӕ ныссагъд, фӕлӕ ма Ростов, Иркутск, Челябинск, Мӕскуы, Саратов ӕмӕ бирӕ ӕндӕр горӕттӕй дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр дзӕуджыхъӕуккаг поезд анкъуысыд размӕ, Туапсемӕ куыддӕртӕй бахӕццӕ, фӕлӕ та уым дӕр лӕугӕйӕ баззад. Бӕлцӕтты ласынмӕ ӕрбарвыстой автобустӕ, уӕвгӕ уыдон дӕр сагъдау баззадысты. Ӕнӕфӕндагӕй адӕмы поездӕй автобустӕм цӕмӕн рахизын кодтой, уый афтӕ дӕр ничи бамбӕрста. Мало того, что мы сутки просидели в поезде, в тоннеле, в тоннеле, а теперь мы сидим здесь уже. Когда на вопросы вот нам говорят, что мы 15 минут и отправимся, мы это слышим третий раз. Не можем уехать. Ныр та Нузал. Хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй цӕмӕй тыхсынц, уымӕ абоны онг йӕ хъус ничи ма ӕрдардта. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ кӕй базӕронд сты, уый аххосӕй адӕмы хӕдзӕртты доны ртах нӕ кӕлы. Хъӕуы мидӕг уыцы хорзӕхӕй хайджын сты ӕрмӕстдӕр йе мбисмӕ. Дондзуан ацӕуынц кӕм кӕлы, уырдӕм, кӕнӕ та суанг Мызурмӕ дӕр. Кӕмӕй агурой ӕххуыс ӕмӕ ма кӕдмӕ фыдӕбон кӕндзысты адӕм, уый сӕ сӕр нал ахсы. Чи стыхст, уыцы адӕмимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Уыдзӕн ӕви нӕ уыдзӕн? Райсомӕй Нузалы цӕрджытӕ сӕ бон уыцы фарстӕй райдайынц. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ кӕй базӕронд сты, уый аххосӕй сӕм кӕлы ӕрмӕстдӕр хъӕуы ӕмбисмӕ. Фӕлӕ удхарӕй та иууылдӕр мӕлынц. Сӕ хъӕстытӕ бӕргӕ алыхуызон рӕттӕм фӕхастой, фӕлӕ дон хиды бынты. Январы мӕйы ма тох кӕнӕм, дзурӕм, архайӕм, мӕ нын дон кӕнӕг нӕй. Никӕй, ӕвӕццӕгӕн, никӕй хъӕуы ацы адӕмы цард, ацы ущельейы цард. Мӕнӕн нӕ дон кӕнӕг и, нӕ нын дон уадзӕг и, нӕ нӕ бӕрӕггӕнӕг и, халӕ-ма цӕуыл дзурӕм, халӕ-ма кӕд сайгӕ кӕнӕм. Иу дӕр нӕм нӕ цӕуы, иу дӕр ныл нӕ тыхсы. Январы мӕй ма нӕм кӕд гыццыл иу ракалди, уӕд нӕм мартъи мӕйы мӕ иунӕг ӕртах дӕр нӕ кӕлы. ГЭС дӕр кусы, поселок дӕр дзы и, мӕ Нузалмӕ напор нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕппӕты фылдӕр тыхсынц Уӕллаг Нузалы цӕрджытӕ. Хӕтӕлты ӕлхъывдад гыццыл кӕй у, уый аххосӕй дон сӕ хӕдзӕрттӕм ласынц лӕгдыхӕй. Чи куыд арӕхсы, афтӕ. Афтӕмӕй адӕм хӕринаг дӕр кӕнынц, стӕй хӕдзары зилӕнтӕ дӕр. Сӕ тухӕнтӕ райдыдтой мартъийы. Дон сӕм уӕд ӕппындӕр нал калд. Хӕтӕлты диаметр 129 миллиметрӕй 219-мӕ куы баивтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ йе лхъывдад ӕрхауд, дон та хӕдзӕртты байсыст. Мах цы кӕнӕм? Арӕх-уӕрӕхыл дӕм дон ма кӕлӕд. Цӕмӕн ӕм хъуамӕ кӕла уӕлӕ Бады хъӕуӕй Нузалмӕ, бынӕй уӕлӕмӕ дон кӕд фӕцӕуы? Мах мурты замманай дон уыди, мӕн нӕ аразӕг нӕй. Никӕй хъӕуы. Хъуыддаг райхалыныл кусӕм, зӕгъынц Мызуры бынӕттон администрацийы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕдӕппӕтӕй баивын хъӕуы 6600 метры хӕтӕлтӕ. Ныридӕгӕн баныхас кодтой Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕимӕ. Куыст кӕронмӕ куы ахӕццӕ уа, уӕд 400 метры дӕрддзӕгыл хӕтӕл раивдзысты. Цавӕр хъӕуы ахӕмӕй? Йӕ иннӕ хай йын хъуамӕ скъахой, фӕлӕ уый фӕстӕдӕр ӕмӕ искӕй ӕххуысимӕ. Ахӕм мадзӕлтты руаджы дон кӕлын райдайдзӕн алы хӕдзармӕ дӕр. Кӕд хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ уа, уӕд хъӕуы астӕу сӕвӕрдзысты донцъирӕн. Бацархайдзыстӕм, цӕмӕй зымӕг нӕ донӕй ма баззайой, стод иннӕ мӕйы астӕумӕ не нхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ ацы мӕйы кӕронмӕ дӕр та, куыд загътон, нырдӕбон дӕр алы къуыри дӕр семӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ та сӕм къуырийы кӕрон дӕр бадзурдзыстӕм, цы баисты, куыд стӕм ӕмӕ кӕд байдайдзысты уыцы куыстытӕ кӕнын. Адӕмӕн зӕрдӕ вӕрынц, зымӕг ӕнӕдон кӕй нӕ баззайдзысты, уымӕй. Уӕдӕ хъармгӕнӕн хызӕгты куыст дӕр хъуамӕ ма фӕкъуылымпы уа. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд «Диалог на равных», зӕгъгӕ, фембӕлд. Уӕлдӕр ахуырады студенттӕ национ чиныгдоны аныхас кодтой профессор Хъамболты Тамерланимӕ. Нырыккон ӕхсӕнады ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, афтӕ хуынд ӕмбырды сӕйраг темӕ. Мадзалы ахсджиагдӕр нысан фӕсивӕды ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Хъамболты Тамерлан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы Фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн национ культурӕйы университет ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Сӕйрагдӕр нысан ацы фембӕлдӕн уый у, ӕмӕ цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уыцы фӕндон сӕм ис, фӕлӕ ӕмбарындзинад та нӕй, ома цы кӕнын хъӕуы, куыд архайын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг канд бинонты мидӕг нӕ фал ӕхсӕнады дӕр архайын ӕма зӕлын райдайа, цӕмӕй ирон ӕвзаг куыд паддзахадон ӕвзаг йӕ гаччы сбада ӕма йӕ бынат ссара. Рухсыздахӕг ӕдасдзинады лентытӕ цӕмӕн хъӕуынц ӕмӕ сӕхи къухӕй куыд скӕнӕн ис, уый радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн. Ахӕм сӕрмагонд урок сын радтой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Равдыст бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд акцийы фӕлгӕты «Дорога в школу», зӕгъгӕ. Уыцы мадзӕлттӕ аразынц ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Уымӕй размӕ адӕмон фронты кусджытӕ сбӕлвырд кодтой, фӕндагыл сывӕллӕттӕн ахизӕнтыл рухс ӕвзӕр кӕм у, уый ӕмӕ йын цы бакӕнын ӕмбӕлы, уый дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты ахадгӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕ дарддӕр араздзысты. Кӕнӕм акци, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ фӕндаг уа ӕнӕфыдбылыз. Стӕм ӕртынӕм скъолайы Дзӕуджыхъӕуы. Сывӕллӕттӕ архайынц ууыл, ӕмӕ талынджы хуыздӕр куыд зына адӕймаг, элементтӕ скӕндзысты, цырагъ кӕмӕй зыны, уый, ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕйыл чи бады, уый дардӕй уындзӕни ӕмӕ сӕ фӕндаг уыдзӕн ӕнӕфыдбылыз. Ууыл архайӕм, нӕ скъолатӕм фӕндаг хъуамӕ уа ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, сывӕллӕттӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр фӕндаджы сӕр тӕхын нӕ хъӕуы, хъӕуы цӕуын сабыргай, ӕви тагъд, фӕлӕ хъӕуы цӕуын. Дзӕуджыхъӕуы дыккаг хатт сарӕзтой ирон национ хъӕзтытӕй ерыстӕ «Нартика». Уыдис дзы фондз дисциплинӕйы. Скъоладзаутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой бӕндӕн ӕмӕ къӕцӕл ивазынӕй, уӕхсчытӕй тохы, фатӕй ӕхсынӕй ӕмӕ тымбыл къори ӕхсынӕй. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы скъолаты 55 минӕвары. Алы скъолайӕ дӕр фондз адӕймаджы, фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Архайджыты ӕвзӕрстой сӕ спортивон цӕттӕдзинадмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр рӕстдзӕвинтӕ, хъаруджындӕр богӕлттӕ ӕмӕ фӕразондӕр спортсментӕ турниры сӕ тыхтӕ бавзӕрстой. Уыимӕ сӕ курдиат равдисынӕн фадат уыд канд лӕппутӕн нӕ, фӕлӕ ма чызджытӕн дӕр. Ерыстӕ сты республикон чемпионатмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Спартакиадӕйы кӕронбӕттӕн уыдзӕн ноябры. Ацы ерыстӕ тынг пайда сты ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинадӕн тынг пайда сты. Ноджы ма ам тынг бирӕ скъолатӕ и. Абон ӕрбацыдысты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕр базонгӕ уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи хуыздӕр базондзысты. Ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ кӕстӕр ӕмбӕлттӕн, скъоладзаутӕн дӕр радзурдзысты, стӕй ма уыдонмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы бафӕнддзӕн ӕмӕ кусдзысты сӕхиуыл. Мадзал Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хъӕппӕрисӕй кӕронбӕттӕн ерыстӕм уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтой республикӕйы районты дӕр. Ерысты сӕйраг нысан – фӕсивӕды хсӕн патриотон хъомыладон куыст аразын. Абоны турниры уӕлахиздзауты та схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. 21 скъола ӕрбацыдтӕн, мӕхи федтон дурыхсынӕй. Бирӕ кӕимӕ базонгӕ дӕн, бирӕ лӕппутӕ уыдысты ам тыхджынтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы хъазт. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.